Ibuke satas nang Purba Muhuripur khobjago tini paschim Takka Tulsi kaisa nog khamui bahai ke khamka tabgo soimani kho जों सिनि सात माया गाना देव Tripura bo phaijak tabo bijik khlaino honi te bin logeyo Tripura mothani jotto lokorok bo phaijak जों bijik khlai je namasa kisa subano honi de moha bo kreika mairang rok bo sathai rok bo krei tabo rok tongthai nog rok bo krei jotto khamui baikha tabo khujara honnamani tabo hot thangya ko tabo naidina tong thai sathai rok moha krei omoke sini sar maya ganang dev Tripura phaijak bono bijik khlainani nagrok bono kisa sini Tripura samwng kisa suwade jekono party khlaide party to bo tongnai phainai kintu sini Tripura to masumani jing jotto palbak saklai tabo aisuk paisa Takka Tulsi o jaga go sum phainai mani miya horo onno borok phaye o jaga go tini hot rowoi bongni nok hamjak sing nogoi mankha hala chini bokha emon dukhona ha tan hinba omahai chini borok remote area tongoi kobangma jaga go tinio nok thai rok hamya phono tinio i jaga go borok tongmani jaga go tinio omahai hot nangai tini bongni nok krei tini nok krei ongoi जोंबो bokha dukhonangai tinio जों borokno subasu kisa sarok phaikha o subasuna hoytoba borok sara jibon chai thangmiya kintu जों jusuk phari chini khabai borokno yapharka tinio जों samne nainai je borokni kwbangma document rok thamai thangjak o jaga jate o document rok no जों sanam manatei sanamai romanatei ebong borokni nok jate जों tangai romanai de जों chesta khlainai ebong khaklayo tinio जों jara Tripura sa hnai iro tongjak borok borokbo tinio nogoi khakhamui tinio जों bai baksa pal phaijak tini जों borok bai tini thansa hnai chini bokha kapmani bisingtei chini borok tofa hnai जों ma phaijak tinio ang ekto age police nobo phone phaijak kintu borokni thani mobile krei communication krei ni bagai जों miya horo siliya je omahai gotona angjakhani tabo khnaoi tasingo जों ma phaileha je chini takhuk bukhuk rok je jaga tongphano jate kosto maniatei tinio borokni chamung krei ongoi miya hor jorabo omahai jorabo जों mungsaro phai miya pabo जों tini mairung sum kisa sa borokno chamung phaiha bini bagai ang tini ironi local borok no bo koyo joti norok phari hlai borok no bo kisa subadi nok tang thani bo ebong borok no bibinno dik diye jate borok ni bokha je baijak tini nok krei ongoi o nok krei phabo borok ni bokha na santona ronani bagai norok jotto thansa ongoi borok no subasu rokhlaidi ebong police bo phainai tabo inquiry khlainai inquiry khlaimani pore जों khaklayo bibinno document je tongnai omono जों snamoi je khlai por nai sana haba lokal tarujun gram ne nongni nogbo baraile khamha batla sa kasamya blo जों न'krei o ani la basai ni la sarao जों ना हाय बालाय त सबैसि न आराहिले थानो हने न'बो krei अब हबो याव जागै दं कागज पत्र बो हायबो तियबो krei माइतेबो krei न'बो थुनदला खान ताला मियाला हर थामन जिया अजंता तिनि खम हथा